Inee! Gaki, igo mboronge torongei chimbwa chie. Namba, amanamba aya akobanga ase chigari, amanamba aya akobanga ase chigari, okonyora ng'a aye omonyene kwarure bwoo, kwarure seino, kwarure ase omanyete, ore smart obegete esuti yago, obegete eganchwa yago engiya, kwamanya konyora ng'a akare gwaikire iga aria ase amanamba gose ase okorina egari. Either Bosongo, Nyamira, Nairobi, Nakuru, ande onsi ase okorinera egari, amanamba aria noo are, nobwate omwana, nobwate omosigo, kwamanya konyora ng'a bang'eire gotobora na omosigo oria, abande bakoira gochia aria, abande batagete osoe egari eria ime, abande bagokong'usa, kwarenge omorabu kwanyora ng'aki, aye omonyene kwamwamire. Bono embwa buna eye etari kogokia mwanyabanto, aye omonyene oroche ng'a mbuya ogokora, lakini Ase bare baria ogokorera mbaroche ng'a mbuya. Ase engencho ya ki? Inche omonyene rituko erimo nkaimoka ng'a nesafari ngochia, mbogoretie ebag yane buya kabisa, mbwate mbegete esuti yane, nyebambete buya mbegete mpaka etai, ng'a nesafari ngochia, abana nimbwate, twarenge na omong'ina one, kwamanya konyora oyomo iga akoenda gochia aria, oyonde oirurwe gochia moino, oyonde orirwe gochia moino. Inche omonyene natigaire aa, emesigo yachire yabekirwe egari, egari yabekwa tomanyeti. Either Nairobi kware gochia gose Nakuru gose na Eldoret, bono kwamanya konyora ng'a embwa eyio teri gocha yagokia. Ase eng'encho ng'a embwa eyio teri ngiya gochia ase mwanyabanto. Neri batagotebi lakini embwa eyio teri ngiya. Bono ekiagera mokogoti nkobori ng'a gaki embwa eyio, ebikoro ebi ogokora, etabia eyio obwate, okorere ase abamino, ekiagera nabo ogoika iga aria mbuna ki ng'ai okogenda. Chigari nchire chingiya, manamba naro amaya agokoboria abwate chiofisi chiabo. Akoboria ng'a, Gaki, unaenda wapi? Kwamotebia nase egetengo ki? Akoboria buya igo nemesigo bakobeka aria bakonachera listi. Bono eyende gotaburanwa, na naki gekogera nkoboria inche mokogoti ng'a embwa eyio gose etabia eyio inee gaki igo mbuya? Chingaki chinde kwamanya konyora ng'a aria ase tomenyete chinka chiaito ntotugete etugo. Etugo eri totugete, etugo eri totugete, totugete etugo etokonye. Kwamanya konyora ng'a mbare ororo, babwate ebirengeri bite bire ebironge, omonto okamire amabere aye, kare akamire amabere aye, naende oria ogokama amabere, kagochia kooneria abande, yatokana ng'a naende nere okomenta amache. Ng'a amabere aria akamire, agochia kooneria abande, omente amache. Amache aria akomenta onye amabere arenge ebikombe bitano, omente ebikombe bibere bia amache, biabe ebikombe bitano na bibere. Bono yatokana ng'a aye omonyene kwamentire ama amabere amache, aye omonyene ekanisa ngochia ore nkoranderigwa ore kabisa, aye omonyene nomanyete ng'a amache aria kwameka ase amabere aria mbobe gwakora. Gose chingaki chinde kwanyora ng'a amabere aria naende gwakamire, eng'ombe eria nkwanyeete eriogo, gose nkwanyebetete esindani, omonyagitari agagotebia ng'a iga egokora chigwi ewiki eyemo, omanye korwa ororo ki? Omanye korwa ororo oone amabere ao. Gose ching'eni echi. Na gwasiareire eriogo, tiga chikore amatuko gete embura kegotwa, kare embura yature yasibirie eriogo riria, oae omanye gochikonya. Aye omonyene kwabeka amabere amache, aye omonyene kwaonia amabere eng'ombe kwabetete esindani, aye omonyene kwaonia ching'eni echio kwasiarerete eriogo, yatokana ng'a abanto abakwoneria, abanto aba barwarire, amarwaire achire, bono mpaka kwaiboria ng'a inki gekogera ogokora boigo, aye orakorere boigo, mbuya orarore. Bono naki gekogera mokogoti nkoboria ng'a. Aye onsi pi ogokora gochia ase abande, ebikoro ebi ogokora gochia ase abande, naki ekero nkoboria iga, Inee, gaki igo mbuya? Gose chingaki chinde chiatokana ng'a aria ase omenyete, gose ase momenyete abanto abange, abanto b'amasikani momenyete buya kabisa, abanto mwachire gose na ekanisa, mobwa more kogenda tu mogenda tokogenda ekanisa, yatokana ng'a notagete kwemiria. Ng'a okwemiria koria otagete kwemiria tobwati handkerchief. Ng'a handkerchief tobwati, mara ngosaba ore gose na etissue ng'a korankonye ase chwini na nini na nini na nini, tokwebangete korwa nyomba, rikuba eri koriete, bono kwamanya gotokana ng'a aye omonyene igo okobwata ng'a pirrrrr, na amamiria okorusia ase abanto igoro, yatokana ng'a bono ebi bionsi ogokora ng'a mbire ebironge gochia ase mwanyabanto, ase eng'encho ng'a etabia eria ogokora teri ngiya, bono naki orankoborie ng'a gaki. Aye omonyene kwebangire, tokwebanga korwa nyomba ng'a notake obogorie handkerchief, notakeire nonya ne etissue obogori, ebinto mbire bire necessity because ebinto ebi mbiganeiri ase obogima bwa mwanyabanto. Kwamanya korwa ororo, mamiria okwemiria, gokwania ore abanto gochia nini na nini, labda gose na endagera yabangire ya abageni, nkominyoka kore ngotang'anera ore abageni, aye omonyene tore sawa nonya na okoboko amamiria aria kwabwatete, bono abanto bang'ea kogaragari buna aye, bono kwareta obosoku ase abageni. Naki ekogera nkoborie ng'a. Etabia buna eyio, embwa buna eyio. Aye egokorekanere mbuya orarore, inche omonyene ekongechia. Naki gekogera tokoboria iga iga korwa Ndisi TV, obwansu bw'omogusi ng'a Inee gaki igo mbuya? Inee gaki igo mboronge? Torongei chimbwa.